Дорооболорун оҕолоор! Бүгүн биһиги нэдиэлэ күннэрин этэргэ үөрэниэхпит. Бастаан саҥа тыллары билиэҕиҥ. Нэдиэлэ диэн сиҥчии диэн буолар. Бастаан неделя, сиҥчии диэн тылы, онтон бииртэн алтаҕа дылы чыһыланы холбуубут. Бэнидиэнньик, сиҥчии, оптуорунньук, сиҥчии-ар, сэрэдэ, сиҥчии-саан, чэппиэр, сиҥчии-сы, бээтинсэ, сиҥчии-вуу, субуота, сиҥчилиу, баскыһыанньа, өрөбүл, сиҥчи-тиэн, бастаан нэдиэлэ, сиҥчи, онтон күн, тиэн. Билигин бэйэҕит эдэргэ үөрэниҥ. Бэҕэһээ нэдиэлэ ханнык күнэ этэй? Оттон бүгүн ханнык күнүй? Маладьыастар, олус үчүгэй. Ити курдук сэттэ күнтэн талбыккытын этиэххитин сөп. Бүгүн барбыт тылларбытын хатылааҥ. Дьиэҕэ үлэ сорудахтарын толоруҥ. Аныгыскы урокка көрсүөххэ диэри. Зайтин!